Gudde Moien un alleguer déi schonn um Channel sinn, respektiv lo gläich den Stream joine wäerten. Mir hunn haut genuch ze dinn, well mir hunn eppes wëlles, an zwar wëlle mer eis Insel bësse raume mat de Fësch an den Insekten, déi gi mer an d'Museum stëften, wat haut opmécht. An jo, dann hu mer och normalerweis den éischte Buttek vum de klengen Nooklings gëschter nach plazéiert an dee wäert elo och fäerdeg opgebaut sinn. Dat heescht, och do hu mer Fortschrëtter gemaach. Ob den Nook elo selwer eng Aufgab fir eis huet, wou e scho weess, wat op eis zoukënnt, ob dat elo schonn triggert, dat weess ech net, dat gesi mer. Mee Haaptpunkt ass elo mol de Musée. Mol alles do raraumen an alles ze verkafen, wat mer guer net brauchen op der Insel. Ech denke mir fänken un an jo, da sprange mer direkt dran. Ech hunn wierklech Loscht. Oh mäi Gott, dat Spill, ech kéint et stonnelaang streamen a spillen, mee ech kann och net hei 12 Stonne Streams man an jo, dat huet jo da keen Enn. Loosst mech just kuerz eppes drénken. Et ass och nach fréi fir mech. Sou. An dann denken ech, si mer prett. Ech joinen och gläich engem Discord Call, wou zwar nach keen dran ass, mee wann ee Loscht huet ze joinen, wéi gesot, einfach de Link an der Videobeschreiwung kucken an einfach matquatschen. Jo, da gi mer mol an e Raum eran. Sou. An eisen Streamchat, dee muss mer natierlech am Aen behalen. Jo, dee kënnt dohinner. Sou. Hallo miteinander, hier spricht Tom Nook. Es ist Mittwoch, der 25. März 2020, 10 Uhr 1. Die Neuigkeiten heute? Tada! Stalin hat ab heute ein eigenes Museum! Ja! Nämlech ass eise Mudam opgaang. Oh ja, ein wirklich großartiges Museum mit Ausstellungsräumen für Insekten, Fische und Fossilien. Ok, muss ech do lo direkt soen, Biller ginn et keng méi oder wéi? Ka gutt sinn, well bis elo ass de Reinert och nach net opgetaucht. Mee ech muss iech och nach eppes erzielen, mee dozou gläich. Vläicht ass se jo schonn haut an der Stad, vun där Persoun, wou ech iech eppes wollt erzielen. Jo, also mir kënnen elo eis Fossilien endlech ënnersiche loossen. A well et net all ze vill Duplikater sinn, kommen se an de Musée. An d'Duplikater verkafe mer fir gutt, jo. Gudden Satz Sternis. Meine werten Mitarbeiter Nepp und Schlepp haben heute ihren neuen Laden geöffnet. Dat ass e bësse shady, well jo elo ass definitiv riwwer mat den Nuit Blanchen, also wat d'Verkafen ugeet. Do muss ech dann eng Stad fannen, déi nach den alen Nook huet, respektiv alles hei stapelen a moies verkafen. Es ist zwar klein, aber das Sortiment wechselt täglich und erhält allerlei Nützliches für das Inselleben. Es ist täglich von 8 bis 22 Uhr geöffnet. Außerhalb der Öffnungszeiten könnt ihr die Verkaufskiste nutzen. Jo, dat ass awer e bëssen, ja, net sou cool, well do kritt een och nëmmen 80 Prozent zréck. Dat heescht, bis 10 Auer hu mer Zäit, esou e Verkafsstream ze man an déi bescht Saache spawnen halt an der Nuecht, déi deierst. Mee och net alles. Dat heescht, wa mer streamen, fänke mer elo méi fréi un, dass mer genuch Zäit hu fir e bëssen ze verkafen, falls mer Geld wëlle sammelen. Eine Sache noch, Um die Eröffnung unseres neuen Ladens gebührend zu feiern, haben wir uns etwas ganz Tolles überlegt. Ab sofort bietet Nook Shopping eine neue Funktion, den Katalog. Jo, dat ass och eppes wat elo zeréckkomm ass, nämlech kann ech elo Items, wann dir Items gesitt op menger Insel, déi der onbedéngt wëllt hunn, sot nëmme Bescheed, ech bestellen iech se an ech kann iech se och nach per Post schécken. An jo, wéi funktionéiert de Katalog? All Item wat een enker besëtzt huet, kann een do nobestellen. Dee Katalog wëlle mer natierlech och an dësem Let's Play Stream vervollstännegen. An gleeft mer, dat Spill dat ass nach laang net giess. Ech mengen mir si lo réischt am Fréijoer. Et huet nach eng Summersaison, eng Wantersaison an nach villes dono. An eng Hierschtsaison, jo. Mhm. Damit sind wir am Ende der Inseldurchsage angelangt. Okay, a wien huet hie lo ugeruff? Sinn dat interessant, interesséiert Persounen, déi heihinner plënnere wëllen? Ka gutt sinn. Ech hu keng Ahnung. Ech versichen och sou wéineg wéi et geet Spoileren iergendwou opzerafen, dofir sinn ech de Moment wierklech quasi net op Twitter, well do geet jo d'Post anscheinend ultra ab, sou do ass jo all zweete Post en Animal Crossing Post, awer zu Recht, zu Recht. Sou, mir hunn och genuch Post, dat misst duergoen fir alles opzeman. Dodo Airlines, Wir wollten uns dafür bedanken, dass du mit Dodo Airlines fliegst. Ah, en neie Cadeau. Ass dat elo de Proppi, vun deem ech geschwäermt hunn? Jorna, wien ass dat? Jeden Sonntag ganz früh komme ich zu euch auf die Insel. Wat, Lift? Ah, ass d'Sigrid net méi am Geschäft dran? Genau wéi damals zu Omis Zeiten. Jo, ok, d'Jorna ass also d'Kand vun iergendenger Mamm. Vum Sigrid, Ok, also dat ass d'Rübenverkeeferin, déi logescherweis kréie mer dee Bréif elo, well ab elo kënne mir och eis Rübe kontrolléieren a verkafen. Do wëll ech souwisou nach haut nofroen, wéi wéi et ausgesäit. Dann hu mer hei e Bréif zu den Nookmeilen. Vielen Dank, dass du das Nookmeilen-Portable. Kréie mer och e Geschenk raus. An de Rescht si Liwwerungen, déi mer eis bestallt hunn, e Mountainbike. Keng Ahnung wat dat wor. Ah dat sinn déi kleng Bussen wou ech kucke wollt op déi déi richteg Gréisst hunn. Kucke mer awer mol wat d'Nookmeilen eis do beschert hunn. Hä? Ech hu geduecht hat ech dee bestallt? Jo deen hunn ech bestallt. Hä firwat kënnt dee dann an engem Bréif an déi aner net? Hä what? Dat ass wierklech gäil wou déi Yo Gänseblümchen hat dir schon jemand was über im Ah dat ass awer erëm Tutorial ok. Ech hu lo geduecht si hätten endlech ugefaangen Interaktiounen ze man, mee momentan sinn d'Charaktere sou stomp. Ech weess net ob dat nach besser gëtt, mee dat ass dat eenzegt wat ech de Moment vun zu aneren Animal Crossingen vermëssen. Dass d'Charakteren einfach sou ofgestompt sinn an einfach do sinn fir do ze sinn, mee guer keng Funktioun hunn, ausser dech wéi gesot opzeklären. Wenn du nicht weißt wohin mit der Freude und ein knallharter Gefühlsausbruch ansteht, lass alles raus. Hierzu musst du, aha, an déi Emotes muss ee sammelen, ne? Kënne mer dat och man? Ich kann jetzt Emotionen nutzen. Wow. Äh, warte mal. Wéi dann? Ah. Okay. Ja, dat ass interessant, wann mer mol mat aner Spiller interagéieren. An mir hunn och nach eppes gemaach, an zwar Emotionsmeister. Ach, et muss een... Warte mol. Mir kënnen eis do direkt e Punkt sammelen. Andeems mer alles eng Kéier duerchman. An déi ginn onendlech, bis dass een e Knäppchen dréckt. Hä? Sinn dat keng Punkten? Waart mol. Ech wëll awer Punkten hunn, ech wëll Meilen hunn. Wir alle müssen Emotionen verwenden um. Ach, vun 10! Jo, mee dann spamme mer dat einfach. Hä? Dat si jo easy Punkten, oder verstinn ech do eppes falsch? Ech hu keng Ahnung ob ech dat elo falsch verstinn. Waren dat elo 10 Kéieren? Mol kucken. Jo, ech mengen elo hu mer et krut. Elo waren et 10 Kéieren. Ah nee. Hm. Ja okay, da sinn et verschidden Emotiounen. Da ginn et der awer vill, muss ech och soen. A wat hu mer elo nach fräigeschalt? Mir hunn och nach extra Museums. Katalogenstöber hu mer och krut. Okay. Muss een do man? Ah, einfach Items sammelen. Jo, ok, dat ass d'Komplettéierung vum Katalog, wat och zu den 100 Prozent zougehéiert. Ech fannen et gutt, dass d'Achievements och dech dozou zwéngen, wann s de all d'Achievements wëlls, spills de och d'Spill zu 100 Prozent duerch. Dat ass eng gutt Saach. Gisse Blumen, dat ass nei, wat awer gär ech gäre man. Vue dass, jo, dofir jo och Meile ginn. Fossilien bestimmen lassen, jo, do hu mer der jo genuch. Stosse Felsen an a fange Insekten. Also mir hunn nei Opdréig, déi awer alleguer machbar sinn. Ok, sou lo wëlle mer, jo d'Leichtathletentrikot kënnt an Déngen. Ech wëll lo mol kucke wéi dee Bus ausgesäit. Do ass och schonn d'Geldlach. De Mountainbike wollt ech lo net raushuelen, mee dat heiten. Sinn dat ganz kleng Bussen oder grousser? Oh mäi Gott, dat si mini klenger. Ja, okay. Hm. Wär méi cool gewiescht, wann et de ganz grousse wär. Mee okay, ass net schlëmm. Sou, äh, doriwwer hunn ech iech och falsch informéiert, wat déi Lächer ugeet. An dësem Deel hunn déi bis dato keng wierklech Bedeitung. Ech kann iech nëmme soen, jo, géi de Pneu raus. Ech kann iech bis elo nëmme soen, mat der Goldschëpp huet dat alles näischt ze dinn. Mee iergeppes muss een do maache kënnen. Ech wäert dat och elo probéieren. Ech denken, ech huele mer einfach en Pfirsich. An dee vergruefen ech do. Ja, mir ginn eis Fësch herno lass, keng Angscht. Mol kucke ob do eppes rauskënnt. Ah, de Cadeau vun Dodo Airlines hu mer nach net opgemaach, ne? Kucken ob dat doten eppes bréngt. Oh, wat ass dat do dann? Ah, okay. Eng äh, sou eng Schlof äh, Dingensbums. Ja, okay, cool. Ass zwar weird, mee jo, droe mer mol haut einfach. Sou, an dann hu mer Plaz? Nee, hu mer net. Dach, wa mer eis Sue géifen ordnen. Déi kommen an de Portmonnaie. Ja, an dann hu mer dee Pocket Kleinbus. Ja, okay. Ja, se heescht och Pocket, ass am Fong logesch. An d'Marktdekoratioun, dat misst dee Fändel do nach eng Kéier sinn. Ja, da stell de Pocket Kleinbus mol heihinner. Mir raumen jo souwisou lo gläich d'Stad hei e bëssen op. Sou, mäi Vëlo géif ech gär heihinner stellen. Kann ee leider net benotzen. Dat wier schéin, ne? Ech probéieren et och eng Kéier, mee nee. Dat ass net machbar. Nach Post. Marktdekoratioun nach. Dat misst awer dee Fändel hei sinn. Déi ginn och vläicht plazéiert, wa mir dat top gefält, wéi de Musée elo ausgesäit. Da gëtt och dat dohanne plazéiert. An elo hunn ech mech wierklech zougebaut. Jep. Da kommt du enk ewech. Oh Jungs, ech si sou frou, wann déi Fësch alleguer verschwonn sinn. Sou. Ier mer elo an de Musée gi, gi mer nach bei den Tom Nook, also bei den Näpp und Schläpp, bei den Tom Nook elo net direkt. Do ass och meng Poubelle, déi mer gëschter vum Geescht kruten. Kann ech déi an d'Feld drastellen? Nee, da steet se halt do. Do ka mer mëttlerweil, ech weisen iech dat och, dat ass nämlech mega cool, an ech maachen et elo och mat deene Pneuen, mir kënnen Saachen einfach fortgehäien, quasi löschen. Jo, déi si lo fir ëmmer fort. Ech mengen net, dass mer déi nach eng Kéier siche kënne goen. Nee. Eng gutt Saach, menger Meenung no, well sou eng Müllhalde gouf et elo nach net an dësem Deel. Hu mer och nach e bëssen Onkraut. Ähm, hei ass déi Këscht. Déi kann mer owends benotze fir Saachen ze verkafen. Kréie mer awer och nëmmen 80 Prozent vum Präis, deen si dobanne géife bidden, zréck. Also lount sech elo net wierklech. Hei hu mer d'Item vum Dag, Efeu Topfpflanzen. Ech mengen dat ass och e Crafting-Modul wat mer zuguer kënne man. Do ass och meng Fro, keng Ahnung ob d'Res, do musse mer eng Kéier kucken ob d'Ressourcen manner wäert si wéi de Präis deen si eis bidden. Wann deem sou ass, jo da kënne mer där craften an do verkafen, mee ech denke vill Gewënn mécht een doraus och net. Mee et ass interessant wann een eng Kéier e bëssen en Item ze vill huet, do kënnen och Fësch an sou drop sinn ne. Da kritt een e klengen Zouschoss. Just bei de Vogelspinnen, do muss oppassen, dat zielen ech iech och gläich, ee een de Feeler mécht wéi ech e gemaach hunn. Kee graven, mee et hätt ee kéinte méi erauskréien. Oh! Dat ass de Modeschneider, dee sech normalerweis an den aneren Deeler ëm d'Kleeder gekëmmert huet. Ja okay, dat ass also den nächsten, déi nächst Etapp. Déi kommen och demnächst anscheinend dann. Okay, also si plangen och hei d'Geschäft opzeman. Ah, schwätze mat eis mécht se elo net. Jo, okay, mir hu jo och déi Freak-Mask un. Oh, Black, die hatten wir ja ganz vergessen. Dich hatten wir ja ganz vergessen. Stehst du schon lange da? Danke, ja blablabla. Dat ass, meng ech, de Standardtext, ka sech jiddereen denken. Jo, also, jo, nei Saache kënne mer hei kafen, méi Miwwelen. Déck witzeg déi Méimaschinn, gesäit iergendwéi déck komesch aus, hässlechen Design. An hei am Schaf kréie mer och nei Saachen ze kafen, bësse méi wéi virdrun, och Geschenkpabeier an Bastelsaachen, wou ech awer denken näischt derbäi ass wat ech lo brauch. Ech mengen dat do déi Saachen hunn ech all kaf. Jo, do brauche mer och wierklech definitiv de Moment näischt. D'Mikrowell ass zwar witzeg an interessant, kafe mer och iergendwann. Ech interesséiere mech awer fir de Picknickkorb. Deen huele mer definitiv mat. An dat Witzegt ass, jo, ech probéieren all Dag en Item ze kafen, dat Bescht menger Meenung no, ausser et sinn zwee Items do déi ech gär wëll hunn, ne. Mee de Picknickkorf ass wierklech eng zimlech witzeg Geschicht, stellen ech och einfach mol heihinner. Äh, ja, einfach mol hei bei de Krom. Mir wëlle jo souwisou lo alles eidel man an an de Musée goen. Do ass keng Plaz, okay. Ja, dann hei. Dat brennt lo net. Äh, wat lo brennt ass, jo, Musée. Ech huele lo gläich all meng Fossilien aus dem Schaf. Déi analyséiere mer. An dann gi mer do rop spadséieren. Mir hunn nämlech genuch Fossilien ugesammelt, déi Zäit wou den Eugen fort war. Ech hunn och dat doen Rostbauteil. Wann ee weess wat ech domat ka man, Bescheed soen. D'Täsch ass voll. Jo, dann huele mer Saachen aus der Täsch a maachen se an de Schaf. D'Eisenäerz. D'Holz giff ech mol bei mer behalen, d'Steng giff ech raman. Onkraut, jo ass och nëmmen een, geet och iergendwann am Schaf verluer. Leem brauche mer absolut net haut. Dat hei brauche mer, mee och nëmmen a gerénge Quantitéiten. Mir gi jo souwisou nach Bam kläppen. Mir huelen eis dat mat, dat mat, dat mat, dat mat, dat mat an dat mat. Äh, dat anscheinend net méi. Äh, jo, dann huel nach mäin Trikot. Sou. An da si mer prett fir de Spadséiergang bei de Musée. Ech dinn déi Mask awer mengen ech och lo rëm aus, ha? Wat mengt dir? Ah, komm, jo. Äh, da waart, da stelle mer kuerz. Sinn d'Fësch schonn a menger Wunneng? Eieieiei. Dech dohinner. Déi Mask huele mer of an déi kënnt an d'Lager. Ins Lager. Sou. A prett si mer. Fir do erof an de Musée. Ah, ehe mer dohinner ginn, oh Gott, ginn ech och nach eng Kéier kuerz, ech hoffen, nee, bei den Tom Nook gi mer herno. Muss ech hir och nach Moie soen? Okay. An den Benjamin ass och doheem. Da soe mer deem och nach schnell Moien, ehe mer eis op de Wee man Richtung Musée. Erzähl mir was. Hä? Wer konnte ich bitteschön? Moment, Moment, kann ich enker mat him schwätzen? Für dich? Wie jetzt? Ist das für mich? Ah lol, kann ech him einfach eppes schenken? Höhö, soll ech him meng Rübe schenken? Da mécht en déck de Money. Eine Kleesche. Danke. Polunder mit Hemd. Ah, mir kréien e Stéck Kleedung. Okay. Ass, ass dat seng Jackett? Oh! Hie weess, wou mer higinn. Schéi propper ugedo fir de Musée. Jo, hale mer un. Soss passt d'Box wierklech dobäi. Gesäit iergendwéi sou un, wéi wann ech sou en Overall ënnert dem schicke Kleed do un hätt. Lafe mer vläicht nach eng Kéier bei de Schaf, kucken ob mer do eng Box hunn, déi vläicht e bësse besser passt. Ech bezweifelen et awer. Obwuel, dach, sou richteg englesche Stil maache mer elo. Brett fir de Musée. Äh. Ja, d'Nook Inkjet ass, huet dann. An? Seng Zeen schon verluer. Moin! Moin! An du och scho fréi wakereg? Mhm. Ech hu sou en Igel op mengem Maarktplatz. So. Dann di mer mol déi Box un. Oh, wien tut da lo scho moies fréi do? Ech giff soen, dat passt da vill besser als Museumsbeoptrachten. Sou, da maache mer eis op de Wee. D'Wieder schéint jo haut rëm gutt ze sinn. Wéi gesot, wann et elo deemnächst reene sollt, profitéieren ech och dovun, Fësch ze fänken. Mir gi lo haaptsächlech fir d'Dénger do erop. An déi ganz Loot-Dénger maache mer och herno réischt, an d'Blummen netzen an esou, da wa mer eis Tâche hei zu Enn bruecht hunn. Den Stream-Chat geet tiptop, villmools Merci Mike. Hä, wéi waars do? Ih, wat ass wou Fossil elo dran? Ah, meng Aangel ass gëschter nach futti gaang. Wat hues du gëschter nach gemaach? Äh, guer näischt. Oh, Telefonschaltung. Tom Nook, das ist klapp. Cool, das ist immer ofwiesselnd, den Ugrifft. Mir bauen de Kescher hei. Gulliver. Gulliver, wat hunn ech krut vum Gulliver? Okay, Tom Nook. Ah nee, ech hunn e Kescher, ech wollt kee Kescher man. Dodo Airline. Dat wor net geplangt. Äh, den. Ech wollt am Fong eng Aangel man. Gebirgshut? Oh, Sou. wat? Äh, an dofir hu mer elo keen Holz méi. Echt? Ja, okay, da sammelen mer der um Wee, dat ass jo kee Problem. Ja, mir kéinten bei deem schéine Wieder och mat eisem Mountainbike fueren, mee leider ass dat net méiglech. Wann, da kéime mer och net iwwert de Floss. Ah, wat e schéine Spadséiergang um Moien duerch eis Stad, duerch eis schéin Insel, déi ëmmer besser gëtt. Weess wat ech vum Gulliver krut hunn? Nee, ziel. Saint Patrick's Day Hutt. Ah lol, ok. Also eppes aus Irland. Jo, sou sou en gréngen Hutt vun Ja, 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 ech weess, jo. De Moulin renovieren, oh cool. Dohannen schéint eise Mudam schonn in its glory mat dem fette Baseng virun der Dier. Dee réckele mer elo mol fort. Ech hat jo gëschter voll Gléck bei der op der Insel domat. Majo, et huet schéi gestiermt. Fir de Quastenfloss ass dat guut. Fir d'éischt deen do gefaangen, dono de Quastenfloss, dono rëm de Riemenfisch gefaangen, dono rëm de Quastenfloss. Haaptsaach ech krut main Déngens gëscht nach bezuelt, main Kredit. An wéi ëmmer schléift den Eugen am Dag an. Tatsächlech, et gëtt kee Raum fir Gemälde, heescht ab sofort oder zu dësem Zäitpunkt si Gemälde am Spill net ze kréien. Et ka sinn, dass Nintendo Saache rapatcht, also et kann och sinn, dass d'Items nach net all ze kréie sinn, wat och de Fall ass, well d'Events sinn definitiv nach net fräischaltbar. Maja, da schwätze mer mol mat eisem neie Museumsdirekter. Oh, pardon, ich bin ein eher nachtaktiver Charakter. Wat? Nachtaffiner? Ah, okay. Ja, aktiv ass och ass dat nämmlecht. Mhm. Ja, en erkläert eis also dat, wat normalerweis fir Animal Crossing Veteranen obvious ass. Hei kënne mer eis Saachen ausstellen. Mir man elo och e Rundgang duerch d'Museum, kucke wéi dat herno alles ausgesäit. De Cerberus wollt do jo d'Live Reaction hunn. Oh. Ah, KFC wollt mat mer schwätzen. So, was darf ich tun? Äh, Fossilien analysieren. Dit, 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 dit und dit. Ja, et huet sech vill ugesammelt. Hoffentlech hu mer keng Duplikater. 758.000, aua. Mhm. Okay, dee Kredit kréien ech net méi bezuelt haut. Ah, lo stifte mer dat schéint Stéck. Kucke mer mol, wat mer alles krut hunn. Dino Fußabdruck, Torso. Oh, och nach de Flügel vun deem riets. Trilobit, iergendeppes. Plesiosaurus, okay. Megacerops, keng Ahnung. Megacerops, wat ass dat dann? Sinn dat déi laang mam Hals? Nee. Oh, dat weess ech Well net. anscheinend hu mer do. Keen Duebelen. Keen Duebelen. Gutt Iddi. Ah, endlech. Do hunn ech déi Bastanleitung fir den Zaun. Ah nee, hie wëll wierklech vun allem eppes erzielen. Dat, dofir hu mer zwar haut éierlech gesot keng Zäit. Mir liesen dat dann alles enker um Enn vum Let's Play duerch, wa mer alles vervollstännegt hunn. Muss alles eenzel ofginn? Dat ass och mega interessant. Äh, nee, am Fong net. Oh, oh. Firwat kann ech déi do lo net méi auswielen? Hä? Hm, dat mécht iergendwéi kee Sënn, mee okay. Dann has de schon. Dann hunn ech déi scho gestift, jo. Déi hunn ech dann him scho gëschter ginn, okay. Okay, dann hu mer awer duebelert, dat heescht mir man och e bësse Geld, dat ass jo net schlecht. Äh, huet dee lo alles geholl, oder? Mister Flamingo. Ja, anscheinend schon, well e seet mer grad, dass ech näischt a menger Täsch hätt. Tatsächlech. Äh, dat, ich hätte da gern was. Ass dat d'Méiglechkeet en Café ze triggeren? Huh? Wie haben Sie etwa einen außergewöhnlichen Fund gemacht? Oh, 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 dach, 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 dach. Ech weess, wat mer elo man. Ech kucke mol. Ah, obwuel. Nee. Äh, ah, wat, probéiere mer mol. Dat hunn schon ee gedréckt, wat du do mëss. Ah ok, do kann een déi ganz Texter an enker vun him duerchliesen, wann een et scho gestift huet. Jo, ok. Also déi Funktioun ass nëmmen do fir déi eenzel Fossiler an enker duerchzeliesen. Ech froen dat, ech ginn zwar kucken ob dat och fir Fësch geet. Testen dat elo direkt. Mir ginn eis Liwwerung elo all sichen. An wéi fannt der meng Blumen hei ronderëm? Déi hunn ech och day one dohinner plazéiert, also wou ech de Musée gebaut hunn. A mir gefalen se am Fong ganz gutt bis elo. Sou e bësse méi Infrastruktur kënne bauen, gëtt et e bëssen anescht. Ah Gott, wat man ech dann? Ech brauch eng Leeder, sou. A lo gi mer schéin alles doran. Oh, mir hunn souguer Noobmeilen. Fossilien analyséiere loossen, jo dat war kloer, ok. Sou. Äh, sou, eng Aangel misste mer eis nach craften. Oh ja, auf jeden Fall. Äh, nee, dat ass okay fir fürs Erste. So. Äh, Superheldenkostüm, Alter, leeft. Mir huele mol alles, wat an eisem Gaart trëllt, mat. So. Ah, Tina ass nicht extra. Déi Fësch dohanne gi mat. Obwuel ech mer ka virstellen, dass e Seebarsch scho gestift ginn ass. Hm. An d'Fossilien, jo, déi verkafe mer herno. Autsch. Glückskekswagen. Ah, d'Tasche si voll. Ja, da stellt d'Fossilie mol heihinner. Ah, déi sinn och e bësse grouss. Ei, ei, ei. Sou. Erik. An da gi mer zréck. Jo, dat gëtt lo net méi interessant fir e puer Minutten. Mir lafen nämlech nëmme vu lénks no riets de Museum opfëllen. Mat allem wat geet. Wéi gesot, also dat ass wahrscheinlech déi schwieregst Aufgab niewent verschidden Achievements am Spill. An eisen Eugen schléift rëm. Eieiei, deen Aarmen huet och d'Nuecht duerchgemaach, och Animal Crossing bis 5 Auer moies gespillt. Mir wëllen eppes stiften. Maulwurfsgrille, Geschichtswanze, du, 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 du. Eric, Hm? du has mer jo mol enk en Detektivhut geschenkt, ne? Yes. Kriss de deen och? Nee, ech si bei mäi KFC, also d'Marel, gaang a hu gesot, hei, hier, hunn ech en Detektivhut ginn. Oh, geil, dee wollt ech schonn ëmmer hunn. Ech wollt Ma direkt nice, hunn. nice. So, äh, kuck mer mol wat en zum Barsch seet. Oh, das ist ja ein Barsch. Der Barsch ist ein Fisch von nicht zu unterschätzender Kraft und daher beliebtes Ziel von Sportfischern. In manchen Gegenden werden sogar gezielt Barsche geangelt. Um eine Barschtrophäe zu erhalten. Wat? Doch in manch anderen wirft man ihm vor, das Ökosystem zu stören. Und tatsächlich war es so, dass der Barsch sich auch in ihm fremden Ökosystemen angesiedelt hat. Ich kann nicht umhin, nicht zu fragen, wie es dazu gekommen ist. Jo, ok. Stëften kéint een nëmme wann een nei wär. Ok, an der Rei. Da renne mer lo bei den Tom Nook eis Saache verkafen a rëm zeréck an de Musée. Sou leeft dat lo. Ech wëll all déi Käfeger déi hei op der Insel leien eng Kéier duerchgaang sinn. Da wësse mer ganz genau dass mer alles gestift hunn. By the way, wat och nach um Dex lo ze gesinn ass, wann een eppes gestift huet, kritt een och de Stempel vum Eugen an säi Pokémon Dex gemat. Dat schwarzt Déngens do, kenne mer dat? Dat fänke mer. Ah nee, dat ass nëmmen e Sandläufer. Äh, dat Lo ass e souwisou. En ass nach do, lol. Lo ass e fort. Mee et war nëmmen e Sandläufer, déi hu mer schonn. Sinn ech frou wa déi ganz Wull hei fort ass. Eieiei. An ech hu gär mäi Museum do ganz hannen higebaut, well jo, dat hunn ech mengen scho puer mol am Stream gesot, hei ënne soll d'Stad sinn, ne, dat meescht bewunnte Gebitt. Uewe Kultur an op där anerer Säit halt och Fräizäit an Sport an esou halt. Jo, mat wiem muss ech iech do schwätzen, hä? Dir stiermt iech op mech, sinn ech ären eenzege Client? Jo, d'Rüben kréie mer elo erzielt, dat dat wësse mer awer als Animal Crossing Profi. Ja, doppelter, ok. Also fir dat duebelt. Dann ass ass et hei awer interessant seng Vogelspinnen ze verkafen, wann dat den duebele Präis verlaangt. Et gëtt nämlech en neie Charakter am Spill an dat dee wëll ech iech elo presentéieren. Et gëtt nämlech en Draach, deen hu mer nach net begéint, mee dee kënnt ab und zu an d'Stad an dee keeft tatsächlech deng Spannen fir 12.000 Sternis of. D'Nooklings kafen fir 8.000 an hien direkt fir 12.000. A mir wore gëschter, dat huet wahrscheinlech ee hutt der wahrscheinlech verpasst, mir wore gëschter op enger Insel wou quasi nonstop Spanne gespawnt sinn an hätte mir 20.000 Täschen hätte mir och 20.000 Spanne matgeholl a mir hunn esou massiv Geld gemat, dass mir absolut keng finanziell Problemer fir de Moment hunn. An hätt ech gewosst, dass den Draach existéiert, dann hätt ech meng Spanne gehal an en un den Draach verkaf. Also well 200, wat war et gëschter, 225.000 zu 480, ass scho Welten, ne? Jo, de Rübenpreis, kucke mer eis dee mol un. 73 Sternis, ah dat ass natierlech wierklech mies. Ech ka gläich kucken, ech si gläich bei mengem Geschäft och. Dat wär fein. Ech man grad hei mei Steechen nach. Mei Geldsteen. Ah, ech hun d'Fossiler vergiess matzehuelen, mee egal, ok. Yes. Ech froen herno nom Stream enker d'Rübenpräisser no. Mir rennen elo rëm mat Käferen do rop. Hei ass de Sandläufer. Ka sinn, dass mer och puer mol fir näischt ginn. Ech mengen, esou eng Mod hunn ech definitiv scho gespent. E Schleek hu mer nach net gespent. Eng Baschwäerle kann ech mer virstellen, dass mer déi elo grad gespent hunn. Ech hunn nach eppes am Kapp. Wéivill hues du gesot bei der? 73. 62, ass erofgaangen erëm. Yes. Wéi gesot, ech hunn déi Rüben kaf, mee wéi gesot, wann mer se net gutt verkaf kréien, 10 er Set loosse mer verfaulen, fir och do. En Insekt rauszekréien. Looss Müll leien heiansdo op der Insel. Sou. Erik. Hm? Äh, wann s de Müll rausfëschs, looss déi do leien, da fënns de och nach Insekten. Ja, ja, ech weess, déi kommen ugekrampelt. Sou. Äh, ech hunn extra e Spot fräigelooss fir den décken, décke Fësch hei och rofzeginn. Net dass mer dee vergiessen. An déi Baumdéngen do. Ech hunn och no der gëller Spann gesicht. Bis elo nach net opgetaucht. Welch? An wéi gesot, siche mer och nach haut villäicht. Wat fir eng Spann soll dat sinn? Keng Ahnung, eng Ringelspanne oder ech weess net wéi se heescht. Hm, aus de Beem oder? Ja, aus de Beem. Ah, ah jo déi. Déi heescht einfach Spinne mengen ech. Was dat doten? Sou, dat gi mer fort, dat, dat, dat. Lol, dat ka mer och zweemol stiften, mécht awer kee Sënn. Passt schon. Sou, da gi mer eise Kaiserschnapper sichen. Den hunn ech begéint, den Erik. Moment, dat meescht huet e lo guer net ugeholl. Jo, wësst der wat, mir sinn dann ëmweltfrëndlech a mir loossen dat alles fräi. Ja, déi hu mer och scho gefaang. Wa mer alles ofginn hu kucke mer och nach an eise Pokédex wat feelt a wat net. Stopp. Okay, dat klappt net. Nee. Ma, ma dat klappt doch. An dann nach merci. Okay, dann huele mer déi an net. Wat hu mer hei? E Kalmar. De Kaiserschnapper beim Schiferturm von Pisa. D'Palme schéinen och all gutt positionéiert ze sinn, déi wiissen all. Do hu mer kee Feeler gemaach. Eise Stör. Gëscht hat ech nach en zweete Stör, mee deen hunn ech fräigelooss, well ech mech vermissklickt hunn. Oh mies. Awer net schlëmm. Wollt halt rëm heem. An da gi mer den Anglerfisch sichen. Flunder hu mer déi ofginn, weess ech schonn net méi. Mee mir huelen dat hei alles mat. Gëtt och dem Ilona säi Gaart mol rëm fräi. An da gi mer elo iwwert deen aneren Tour. Wat bass du fir e Fësch? Dat ass eng Karausche. Oh, wéi süß. Den Einsiedlerkrebs, deen kënne mer och mathuelen, deen hu mer och net duebel. Oh Gott, an hei hu mer och nach eng ganz Liwwerung. Ei, ei, ei. Oh je. Oh je. Dat hunn ech hannert mer. Da geet eng kucken op all meng Beem wuessen, déi ech geplanzt hunn. Oh, geil. Wéi vill sinn dat da? 1000 Steng, alles klar. D'Rees bis bei mäi Musée ass wäit, he? Mee bon, et lount sech. Sou kann een och ëmmer checken um Wee ob e Fossil do läit oder net. Ech si wierklech zefridde mam Placement vum Museum. Dat ass okay, déi wuessen alleguer gutt. Do wuessen och alleguerten tippetoppsch. Na Hallöchen, wien ass dann do? An jo, et war eng Karausche. Oh Gott. Gesondheet. Merci. Och ne Fräsch. Ah jop, e Fräsch, gutt. Äh, als Bewunner oder gefaang? Als Bewunner. Ah, okay. Jeanette. Jeanette. Ah, ech mengen Jeanette hat ech och schon enk um 3DS. Oh, do huet de Flo vill net ugeholl. Äh, och den Einsiedlerkrebs, hat ech dee scho geschifft? Pokédex? Mer musse mol net onbedéngt kucken, well wann den Eugen do ass, dann hu mer d'Geschäft. Okay, d'Kugelasse feelt nach. Einsiedlerkrebs hu mer. Ja, dat ass wierklech anstänneg geschafft. Do huet ee sech Gedanke gemaach. De Marienkäfer muss mer nach siche goen. D'Maulwursgrille hu mer gespent, gespent. Mantis nach net. Mod Himmelsfalter, aha. Ja, okay, also mir brauchen net méi sou vill. An da gi mer en Tour duerch d'Museum. Kucke wat mer sou erreecht hunn. Dann géif ech mengen, da fänke mer u mam Loot, mam tägleche Loot. An da spille mer e bësse, wa mer nach Zäit hunn, e puer Missiounen an sou, wat halt op eis zoukënnt. Do war e Gottesanbeter. Uha. Okay, hei ass nix méi. Dräi Stéck hunn ech. Hm. Ech kucke wéivill Kiischtbeem fäerdeg sinn haut. Kann ech vläicht bei dech ze verkafe kommen? Yes, kee Problem. Oh, eng Honigbiene. Okay, hei si mer fäerdeg. Sou, de leschte Stapel, dann sinn do nach sou zwee Käfeger an dann wäre mer, mengen ech, mol duerch. De Seeengel musse mer onbedéngt mathuelen, dee hu mer nach net gestifft. Dat wësse mer. Kokosnoss kann ech och beim Meer verkafen, ne? Jo, mee déi ass, ech, do weess ech éierlech gesot net. Ech mengen déi huet an all Stad keng Valeur. Well Bananne ginn et net. Am Fong missten op um Strand Banannen a Kokosnëss wiissen, mee. Ja, wéi an der leschter Versioun. Jo, ass awer net méi de Fall. Ech weess net wéi man e Bumerang herstellt, alles klar. Dat gëtt lusteg, wou brauch een dat? Dat gouf et scho méi an der Werk an der leschter Versioun vun Werkzeuge. Angelkescher, Schëpp, Giesskanne, Aaxt an d'Schleider. Alles klar. An et gouf nach eng Auer, mat där een ziele konnt, wéi vill Fësch ee fänkt an enger gewësser Zäit, mee dat Item ass quasi net benotzt ginn. Alles klar. Okay, nee, das ist eng, das ist fir op d'Mauer ze hänken, alles klar. 3 Hartholz fir esou eppes Klenges ze man. Das ist Orchidee Mantis. Do hunn ech nach Äppel. Ech muss kucken, wou ech nach Äppel hiplanzen. Ech mengen, dann hunn ech alles geplanzt mol eng Kéier. Da renne mer riwwer. Ja, et ass KFC. Uh, Emotioun. KFC ass sou blöd. Man kann die So. aber auch super zum Headbangen einsetzen. What the fuck? Entschuldigung. Da gi mer elo en Tour duerch d'Museum man. Gi mer fir d'éischt bei d'Käferen. Kucke mer eis eis Wierk un. Ass natierlech elo nach zimmlech eidel, mee et ass awer schonn e bëssen eppes do. An et ass wonnerschéi gemaach. Jo, ech liben de Musée wéi et elo ass. Iergendwéi vun den Texturen erënnert et mech ultra staark un Pokémon. Oh, an hei ass eng e Gaardeschapp oder wat ass dat do? Oh wonnerbar, oh wéi, oh mäi Gott wéi schéin ass dat doten. E Päiperleksgaart hu mer elo offiziell an Animal Crossing mat engem wonnerbaren Brunnen. Herrlech, wierklech herrlech. Oh also de Käferabteil ass jo schon mega, elo freen ech mech souguer op d'Fossilien an alles. Ah do ass de Käfer dee bei der Dous kënnt. Do steet ee Mantis wonnerschéin do. Kann een déi vun noe kucken? Jo, ok, net vu ganz noen. Gestiftet von Black Star. Kënne friem Leit stiften? Dat ass meng Fro. Hm. Ja, do ass nach keen Exponat. Ah sou, bei denger Dous kann eppes spawnen. An do uewen hu mer d'Räim fir d'Ameisen an d'Malvusgrille. Oh, déi misst a bei mir schon dra sinn dann. Ween, d'Ameisen oder d'Malvusgrille? Malvusgrille. Du hues jo och eng. Jo. Hei lafen déi Loteca Exotica oder wéi déi heeschen. Mm. An hei uewen hu mer d'Motten. Nee, dat ass eng Brutstatioun, oder? Menger Meenung no. Jo, gesäit sou aus. Op jiddefalls no Veterinär oder gëtt et en Dokter fir Insekten, e spezifeschen? Keng Ahnung. Kënnen Insekte krank ginn? Jo, ech denke schonn, ne? Gutt Fro. Gutt Fro. Liese mer herno enker no. Dat ass zwar wierklech eng gutt Fro. Also, jo, jiddefalls huet déi nach Kee gestallt, hoffen ech mol. Liga Exotica. Wonnerbar, ma da gi mer elo mol bei eis Fësch. Also do wous de gesot hues op, ah dach do ass d'Mal, do ass d'Malbosgrille, dach déi hunn ech, déi ass lénks dran. Wat riets steet gesinn ech net. Wonnerschéin och rëm gemat. Schéin angenehm. Oh, an deem Déngs kommen der 3 Stéck ran, oho. Kënnt hei dran. Oh, wonnerschéin. Ech freeë mech schonn den Aquarium wierklech voll ze man. Ass jo wahnsinneg Ech schéin muss wat mer een nach hei eng Foto goen. gesäit. Ah, wat e Prachtexemplar. Wonnerbar. Fir wat ass deen Tauch hei? Huet deen eng Funktioun? Nö. Deko mengen ech, oder? Jo. Ech denke meng Fësch rem kucken. Wat mengs wat kënnt an dee groussen Aquarium do? Oh do kënnt wahrscheinlech villes, och Haifëschen an sou ran. Kann een an dee Buet erakucken? Nee, leider net. Mee do schwëmmt wahrscheinlech och iergendeppes herno. En Hai wahrscheinlech. Oh, de See, oh, den Aquarium fir d'Seeengelen si jo wonnerbar. Mhm. Oh mäi Gott, wéi schéin. Kugelfisch kënnt hei ran. Den erkennen ech schonn. De Fugu. Alles klar, okay, déi zwee. An d'Kaiserschnapper. Hunn ech se alleguerte komplett lo hei dranner? Een Riemenfisch, Anglerfisch, Quastenflosser. Jo do komm, oh déi hunn ech scho voll den Aquarium, do wou den Riemenfisch dran ass. Kommen just 4 Stéck ran. Cool. Kommen der och nach genuch ran. Sou, a lo kucke mer wéi d'prehistoresch Biester ausgesinn. Mee wahrscheinlech wéi ëmmer wonnerbar. Also wierklech d'Muséeë sinn enorm an Animal Crossing nach ëmmer gewiescht, mee se sinn ëmmer besser gi wat ëmmer méi grafesch jo Saache méiglech woren. Ah, do kënnt Nemo eran. Wierklech cool. An tatsächlech kritt een hei elo keng Erklärunge méi. Also mir mussen, wa mer eppes wëlle wëssen, mat dem gläiche Fossil nach eng Kéier bei den Eugène goen. Den Eugène. Ah, hei sinn d'Dinos. Elo gesi mer déi grouss Biischter. Kucke ob mer schonn en Dino voll hunn. Do schéint iergendwéi fäerdeg ze sinn. Deem feelt de Kapp. Deem de Schwanz. Oh, dat mat der Äerd hei ass cool gemaach. An hei steet den beléiftsten Dino vun all, den T-Rex. Och de berühmtsten, denken ech. Oh, hues du scho sou vill vum T-Rex? Oh, et ass nëmmen de Kapp, ha. Muss eng Kéier kucken, wat ech nach hunn. An hei schéint mer déi manner geféierlech Äiszäitdéieren ze hunn, oder? Oh, wat ass dat? Oh lol! Alleguer d'Villager-Typen, wéi cool ass dat? Mhm. Wou sinn dann d'Kazen? Ah do! Hahaha! Do ass d'Sophie. Oh mäi Gott, ech muss Kazen an d'Stad kréien. Bon, nei si mengen ech. Ok, vu 4 Fossilien déi ech gefa gesammelt hunn haut sinn der 3 déi ech ka stëften. De Monkey. An hei ass d'Xernias. Lol, ech wosst guer net dass et en prehistorescht Déier gëtt wat vum Hirsch kënnt. Wosst ech och net. Dat schéint e, hei schéint e Mammut hinzekommen. Ok, déck cool. Mammut. Ech muss soen, du hues am Haaptagang méi wéi ech gehat. Mee dat ass halt random bei dir kritt. Jo. Jo, dat war eise Rundgang duerch d'Museum. Ok, T-Rex hunn ech och nämlech en Deel. Lo gi mer eisen normalen Tagen duerch. Ech besichen nach kuerz den Tom Nook, falls hien näischt fir eis huet. Dann fir déi, déi lo net méi interesséiert, dir kënnt lo ofschalten, well lo ass den typeschen Animal Crossing Stuff all Dag ugesot. Mir wäerten d'Beem looten, d'Steng looten, verkafen, raumen, schéi man, propper man. Näischt Spezielles, dir wësst, mir sinn nach net sou wäit am Spill. Falls en Story-Abschnitt kënnt, ass deen en Owend drun oder muer. Obwuel, mir kucken eng Kéier kuerz an de Pokédex, ob lo wierklech alles gestift ginn ass. An herno kontrolléieren ech nach, wat ech nach alles dës Season ka kréien. Ah, d'Stinkwanze, déi hu mer vergiess. Déi muss mer nach siche goen. An De déi kritt een einfach. Marienkäfer muss mer siche goen. An, nee, d'Kugelhasse war elo derbäi. Zwee Stéck nach. D'Kalkwappe, déi steet hei am Bësch, dat weess ech. Ja, an grad de Seebarsch hu mer net gestift. Eieieiei. Ja, okay. Also d'Kalkoppe déi steet hei iergendwou, dat weess ech. Wou ech de Marienkäfer plazéiert hunn, muss ech lo mol kucken. Äh. Ok, lo siche mer wierklech eis Pokémon. Also si, Oh. si steet iergendwou. Braucht keng Angscht ze hunn, mir hunn se iergendwou leien. Ech hat am Fong geduecht, si wär gestackt an mir hätten se an der Täsch, mee anscheinend iwwerhaapt net. An d'Stinkwanze och net. Hei steet den Einsiedlerkrebs, du bass gestift ginn. Kanns verkaufen. Oh, eng Flaschenpost. Wat brauch ech dofir? E Kartongsofa, wow. Do, Weichholz, 6 Stéck. Ja, ganz witzeg, awer nee. Herstellen. Juhu. Ech hat dach eng Stinkwanze hei a mengem Gaart stoen. Huch hues der Fossil do stoen. Ja, gi fir all verkaf. Do hannen ass nach e Fësch. An e Seebarsch hunn ech tatsächlech net fräigelooss, dee muss mer wahrscheinlech aangelen. Ja okay, e Seebarsch ass jo och elo net d'Welt. Den Elch netzt bei mir d'Blummen. Den Erik netzt d'Blummen. Also, Hallöchen. Also d'Kalkappe muss hei iergendwou sinn. Da hei ënnen. Déi steet meng ech op engem Päiperlek. Iergendwou steet déi op engem Päiperlek. Ah, do steet se. Ech bréngen dech den den Déngens mol mat, deen ech de Schädel. Vläicht hues de den ja net. Soll ech der de Schädel matbréngen? Jo, da kënne mer och testen, ob een d'Museum och als friem Persoun kann fëllen. Teste mer mol. Ech konnt mein Kredit, ech konnt mein Kredit gëschter net starten. Nee. Nee, ech hu jo mein Haus ëmgebaut, also vum Ausgesi bëssen. Dowéinst muss ech haut waarden. Egal, hunn ech haut Zäit fir Geld ze farmen fir muer direkt mat ze bezuelen. Vläicht kréien ech et jo nach bezuelt an zwee Deeg. Oh. Nur für dich, alles klar. Den Hamster ass süß. Gëtt mer e Geschenk, an da seet mer wat dran ass. Hm, wohin da domat? Jungfrau. Nein. Wat dat do kéint ee sinn? Sou, da gi mer laanscht d'Mier. Wa mer nach e Seebarsch gesinn, da kënne mer dee jo direkt mat erastiften. Ech hu grad e Barsch gefaang. Dat ass wierklech deen onselsten, onspektakulärste Fësch. Ass dee leschten, deen an de Musée kënnt. Ass dat däin Eescht? Ja, dat ass wierklech esou. Ja bon, dat ass jo och keng Hexerei deen ze fänken. Das gëtt, ech géif behaapten, deen einfachste Fësch am Mier ze kréien. Oh nee, e Schong. Ja, dat passt besser. Ech héieren déi ganz Zäit en Loftballon bei mir. Okay. Da laf bëssen an de Süden, da geséis de bësse méi vum Himmel. Ma hunn ech, ech si jo ganz am Süden, äh ganz am Norden. Ja maja, am Süde gesäis de méi. Ah, ech muss erof. Na klar, nö. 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 Nö, nix do. Meng Abildung. Hm. Dat kéint ee sinn. Ja, dat ass héchstwahrscheinlech deen. Jo. Ha, do ass se jo. Oh, do waren nach Kokosnëss. Mann. Deng, däi Strand ass besser wéi mäin. Ah sou. Ja, du kanns vum Strand aus riwwer sprangen. Ah sou, okay. Well dee méi no uneneen ass. Ech kann net riwwer sprangen elo. Mies. Dreck. Déi Engel. Ah, hei sinn och eis Marienkäfer ofbliwwen an d'Stinkwanz ass och hei. Hu mer déi all fonnt. Einsiedlerkrebs weg. An déi Motte och weg. Sou. Da misste mer alles hunn, wat mer bis elo gefaang hunn. Uiuiui. Ah jo, ech muss de Cadeau opman. Gaardeschlauch, wou man ech de Gaardeschlauch hin? An dran komme ich nicht, okay. Ich habe noch Holzzaun, alles klar, Barsch. Könnt rem zurück an den Inventar, dat do gëtt alles verkauft. Oh Gott, ey. Oh, ech gesinn dat Bild mat de Spannen, ey, dat ass méi normal. Dat has gëschter alles matgesinn op der Spanneninsel. Ja. Boah. Ech hat dee Gléck nach net bis elo. Soll dat esou sinn? Ja, ja, ech denke schonn. Ech hunn och schonn anerer gesinn, déi esou vill Spannen haten. Ass deng Insel nach zou? Jop. Alles klar. Ech ginn nach schnell verkafen. Ja, ja, kee Stress. Ech man elo nach mäin Tour. Ech loote elo nach e bëssen an dann man ech se op. Jo, kee Problem. Ech hat eh wëlles lo nach schnell eppes iessen ze goen. Ach man. Dat ass e Karpfen dat do. Ja, e Karpfen. Wat ass dein Top-Angebot am Geschäft? Ähm, äh, Efeu, Efeutöpfe. Alles klar. Ah, lo kann ech e bësse spueren haut. Uhuhu. Do. Ausbauteil Karton. Ah, déi Einwohner leeën nëmme Karton an déi Këschten dran. Ah, da kannst du ja geschwinde Kartonsofa man. Boah. Wollt ich dat benutzen? Nee. 80.000 hunn ech schon op der Säit rëm. Dann hol ich mal Meilenticket. Ah, déi déi elo nach op den Nook waarden, ech gi lo enker kuerz kucken ob den Nook eppes vun eis wëll. Pardon, ech hat iech lo vergiess. Ja, e wëll iergendeppes. Dat ass déi Hausmissioun, déi lo kënnt. Ass am Telefon. Wat sinn déi Dénger beim Bankautomat? Wéi eng Dénger? Dénger kann alles sinn. Pocket-Kleinbus a sou Saachen. Ah, dat sinn, dat sinn aus Pocket Camp Items. Ah, dat sinn déi, okay. Jo. Oh, jo, jo. Déi sinn enttäuschend, well se sinn halt kleng. Ech hat geduecht, du kéints e richtege Bus, weess de, sou plazéieren. Mhm. Äh, sag, hilfst du mir aus der Patsche und baust die drei kleinen Häuslein für mich? Okay, von mir aus, wenn's sein muss. Wenn's sein muss. Ah, okay, das ist ihm ganz egal, wat ech äntwerten. Äh, am besten gebe ich dir vorher ein paar ultra geheime Infos, die dir helfen werden. Vill Spaass. Jo, dat ass eng Missioun, déi wäerte mer haut net man. Äh, mir kucke lo, ginn eis Meilen nach sichen. 7 plus Tage ginn 300 Meilen. Yes, sammle mer, sammle mer, sammle mer! Äh, da kucken ech, ob mer schonn nei Saachen hunn. Wenn hei nämlech méi weider Jo, jo, kee Stress. Wenn hei méi weider kënnt, wat ee méi interessant Saache ka kréien. Bis elo nach net duerch. An da kucken ech, wat mer haut am Angebot hunn. De Katalog, deen ass elo och verfügbar. Bereits erhaltene Modewaren, bereits erhaltene Dinge, bereits. Ok, dat ass elo wéi eng App opgebaut. En E-Roller, Fußboden, Shorts. Oh Gott, mof Gummistiwwelen, ech weess scho weem ech déi. Wéi? Déi sinn all on? Nee dach, do ass se jo. Insider, muss kee verstoen. Äh jo, also do ass lo näischt wierklech Interessantes, wat ech mer elo géif kafen. Hei ass och elo näischt bäikomm. Mir prüfen ob dat mat der Marktdekoratioun haut funktionéiert. Falls, da kafen ech där dann nach no. Mee fir de Rescht ass alles ok. Wat ech mer nach ukucken ass awer och hei allgemeng ob dat opgelëscht ass, wéivill Items et sinn. Unverkäuflich, ah jo, well een déi crafte muss, jo. Ah, dat gëtt vill. Dat gëtt wierklech vill. Dat gëtt mega cool. Ech hunn déck Bock drop. Do ass och d'Symbol fir d'Painted. Ah, waart mol, wéi kann ech dann d'Variante wiesselen? Ah sou, okay. Jo, déi 3 Varianten hunn ech. Jo, wéi gesot, d'Items hunn och verschidde Faarwen, kann een all sammelen. Déck gutt. Bei de Kleeder, jo dat hu mer alles am Schaf. Do ass lo nach näischt verluer gaang, hoffentlech. Ja ok, ausser Saachen déi ech verschenkt hunn. An hei kënne mer och d'Fossiler all kucken, ok, déck gutt. All kucken déi Teppichmatten. De Sahara-Grund, dee krute mer jo gëschter vum Aziza. Déi aner Saach gesinn ech zwar elo net. Dach hei. Ech mengen dat ass och alles e Zisa. Graffitiwand, jo. Mécht kee Sënn sou eppes am Haus opzestellen. Sou. Jo, dat wor et. Ok, tiptop. Den Nuke krazt sech. Wéi witzeg ass dat da gewiescht? Majo, dann fänke mer elo mam Looten un. Gi mer e bëssen d'Beem duerch, kucke wat mer ënner der Äerd fannen. An da raume mer eise Gaart hei. Ech hoffen, dass meng Schëpp net während dem Steenschloe futti geet. Dat wär e bëssen net sou cool. Sou, dann iesse mer nach e Pfirsich. War anscheinend och eng Missioun. Ah, Steng schloen war meng ech eng Missioun. Kuck mer direkt. Ja, wat een méi Deeg spillt, wat een méi Loot usammelt. Mir baue jo elo net méi sou oft mat Eisenäerz eppes. Just de Buttek war elo e bëssen ustrengend erëm. Hu mer nach eng mol 5 Aufgab oder hu mer alles gemaach? Dach, mir mussen nach Geld ausginn. Blummenetze maache mer och nach an Käfer fänken. Okay. Alles klar. Ech géif déi Steng all opklappen. Ka mer d'Materialien an de Staf Schaf verstauen an Holz sammelen. Hei do. Dee Bam hei vir ass e bëssen domm plazéiert. Sou misst dat awer goen. Oh nee, net Nee, net pflanzen. Ah, egal, dann hu mer déi Missioun och gemaach. Dat wollt ech zwar net an dee wäert och net wuessen a wuesst och do déck domm. Jo, dee kënne mer dann zu Jaanschti plazéieren. Mäi Plang war et am Fong de Steen futti ze man. Äh, jo, dann, keng Ahnung, da gi hei en, hei ass e Lach. Domm Fro, mee kann een deen. Ja, mee dee geet hei an, ne? Komm, buddelen en hei ran. Do kann e wuessen. Sou. Ech giff awer gären elo eppes plécken fir déi Steen awer nach futti ze man. Ja genau do. Op der Schëpp muss een oppassen, déi ass net genau genuch. Net dass ech meng Blummen hei futti man. Sou, da war uewen nach e Steen, souguer mat Mineralien, mengen ech. Do loung nach e Steen derbäi. Ech gesinn do och nach e Lach. Mat engem Fossil. Ass dat dee Steen? Jo. Yay! Si erëm do. WB. Hues du schon opgemaach? Nee, nach net. Sinn nach am Looten. Alles klar. Keine Hetz, keine Hetz. Den hei muss Money Money man och. Ech ännere mol Kimono. Dat passt e bëssen. Mhm. Mhm. Ähm, alles klar. So, Fossilfeder legen ich mal hier hin. Ablegen. An platzieren. Da probéieren ech mal Gléck mat der Insel elo. Da vill Spaass. Warte mal, eng Schleuder brauch ech net. Ech hu meng Saache raus, déi ech net brauch. Ähm. Ich brauche mein Snipping Tool. Bëssen Holz mat. Oh, das war Mission. Ach nee. Mhm. Nee, nach bëssen. Geht ja. Esou d'Spanneninsel kréien ech net. Dat ass net spéit genuch dofir. Ah, ech weess net ob déi Zäiten huet wou déi kann optauchen. Gesi mer gläich. Ech kréie wahrscheinlech rëm esou eng Bambusinsel, wéi ëmmer. Oder Beem mat Kiischen drop. Mat deem Pech deen ech hunn. Ah, Kiischtebeem. Gesäit net dono aus. Also. Mee sinn déi Inselen och Summerzäit wann s de am Wanter bass? Dat ass d'Fro. Mike, dat ass déi Fro, déi ech mer schonn de ganz Zäit stellen. Ech kann et awer net beäntwerten. Ech kann nëmme soen, op New Leaf konnt, ass dat méiglech gewiescht. Jo, New Leaf weess ech jo. Do konnt een am Wanter op summerlech Insele fléien. Dat wäert hei warscheinlech genau nämmlecht sinn. Ach Mann, Mee ech hunn keng grad de Köcher ausgewielt. honnertprozenteg Bestätegung. Sou, ech denke mir maache Schluss fir haut. Dat war d'Thema Museum fir alles ofzeschléissen. Sou funktionéiert dat, sou gesäit dat aus. Ech melle mech dann demnächst zréck, dann hu mer erëm Aarbecht vum Tom Nook. Mir bauen Haiser. Ech hoffen dir sidd dann och erëm derbäi. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ciao!